Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Rumarak labiit nanang. Ay nawaw, sa dino ti papa na Marina anak. Ije kasabaan manen ananang. Mapan ko man kitaan ti bunga ti mulak asaba. Mabalin siguro day jayon. Naloom ka din. Siguro, nanang. Ala, kung maidi na palabas nga aldaw, ngam adati iniggemak. Iso abi na ibayak pay laeng. Mala, mangala ka iti sa akaw, tapno da pangikargaam. Kontrolum ti alaam Tama nga no, di mo mapagkat. Sapay awan pay mo ni tatang mo nagawid. Nanang, di kay madanagan. Nalagrubat ka nga ruden tapno di ka marabyan. Agan anad ka anak. Kitaam ti dalan mo Ada akaun bakay. Kumusta tilakad mo to nilakay? Ginatang da kadimot laang ti kalding mo. Uwan bakay. Ay, jakpay na ala ti bayad da. Ay nawaw, apay ngay pautang mo. Mapagtalkan mo tigimatang. Asino tigim matang aya? Ni Maximo. Mapagtalkan na dyan atao bakay. Nasaya at mo't nga rod no ni Maximo tigim matang. Nay, jakmat bakita ti anak ta. Remwar ka day. Wan, nagturong manon ije kasabaan. Ay wan. Nakitak anatangkenan ti daduma abunga ti saba amula ti anak ta. Hindi na palabas alawas. Ambangan ko nagnoon na loong pa yun ti daduma. Iso ti ginagara na. Ay wala. Mayat ta saba amailing tano ko Apay ang nakabaybayag kamot amang ilukat titiri daw si kaki ko. Unay kan, Sharon, bakit? Nakaturog ak nga raw. Makapaasar ka. Manungo oras ang nagtuktuk-tukak di tiruar. Ay nawaw, kasla na orasan mo. Nakabaybayag ka launay ngamin. Tulungan nakman amang isirak iti daytoy. Ay nawaw, saba mo, tenyawid mo. Na-overripe nga rudan ti daduma. Nangalamot iti saba. Awan mula tayo asaba. Ay, ko alakay. Intad dalaan dayta. Asinang tinangtad kang ka? Di mo sa lodsodan no asino tinangtad. Basta da. Nakambisuot ka ba nagawid, Marina anak? Di ko na ninanang mo katijay kasabaan tinapanam. Ije nga agpay so tinaggapuak, tatang. Kahit, ayan nga, tinalam asaba. Awan nga rod, tatang. Ay nawaw, kasano nga awan? Inununa andak mat dagiti agtatakaw. Anya, Nagasat day tang agtatakaw, ta saan kami ang nagkita ije kasabaan. asino nga'y matinagturag anang takaw? Ay, day tati jak amu, tatang. Ang addanto, tatang. Saan la ang amay may sa ti aldaw? Addanto aldaw day ije nga agtatakaw. Kunaklaki di no nangiling takayo iti saba, Marina anak. Awan mat ti saba mailing tananang. Kasano nga awan? Kunakman no dati natangkenanan. Inununa andak nga road, nanang. Naganus mat tinagbati. Ay nawaw, agraira man ang dagitang agtatakaw. Agan nadlaang day tang agtatakaw. Nay, kita anak ka. Talaga ang makaraman kanyak no matsyamba day jay. Ije kasabaan, nanang. Nariga, ti makiap-apa anak. Ang mga nuag kinabil kayo mo't dita. Naglalaingan ngay dagita. Sa dala agalisto no adda makita da abunga. Muamuak laang no asino day tang agtatakaw. Talaga ang makaraman kanyak. Tangiwat mo anak. Hay, maruruda nga ron, nanang. Inununa ang daki din. Awang pa'y naraman ang abunga ti sa paamulak. First gather kumaday jay. Anya tinluto masida, Sharon, bakit? Sa anak pa nagluto lakay. Ay nawaw, anya kay ti kanag. Amumad ang nagtrabaho Adda na ilingta sa badita. Isupay lati ikapim Kunaklakit nino na ibusan day ta asaba. Saan pa'y? Agasam man day ta. Ado nga rutin tigayim ko. Asino agayim mo Di mon saludsudan no asino. Uray ibagak, di mo mutlam mo. Anya? Ay na, awanan ti adwa sa ludsod lakay. Mangirwar ka ki din iti tasa, tag timpla ak iti kapem.
Insirit mo ka di tibado ng salapay ko iterwar Marina. Nalpasan, nana. Tay bukal ijay bubungay. Naisirap ni tatang itay. Relax kay lang ka di. Tiyak pa'y narik na. Ang tudtudo magaya man. Naimas mo ngamin titurog yung itay, nanang. Un nga road. Sapay nakapigpig sa titudo. At dati bagyo. Ay, iso mailagayam Parikot tumanan no kastalaan. Naimbag ko nam taad dati abasto tayo kan adupay ti bagas. Un nga road. Idi kalman pa'y nagpig sa titudo na. Uy, nga ron bakit? Saan na makarwar da tao? At da typhoon aya. Anda ka nung. Dua ka nung man. Ay, sumut lagayam Makantumanan ti mabirbirok no kastulaan ti chimpo. Laibos ka din di kamote. Naibusan Hindi, awan gaya man, tim ay kapay. Anya pa'y nga rod ngay. Uwan gaya, pakisirrik mo man, tibutas ka. Nalipatak mo't nga insirrik itay. Ang mga nung nabasa mo't na dyan. At dalaan gayam dito iti kaputi abirbirok ti di napalabas ng aldaw. Ay nawaw, an-anong ti kapote siya ron. At dala pa panaklakay. Sa dino ti papanam kat matutudo lang arudan. Sana mabalin ang amuan nang iti kasabaan ti papanak. Sigurado nga dumanan ti bagana. Oh, apay di ka sumungbat dita. Sa dino ti papanam ko na. Ay, kwa, lakay. Ni, apay di mo may diretso. Mapanak ag diskarte iti sidaan. Ape aya, Kat no matutudo. tudo laan day ta. Ay nawaw. Relax ka lang ka di. Adamot kaputi. Kita ama, ang mga ninton madamdama kat si kanto pa ti mabirbiraw. Apay akas ta ti badaw, Marina, anak kaw. Sapay, inruar mo ti kaputay. Mapanak pay man iya kasabaan tatang. Mapankula ang bisitaan dagiti mulak asaba. Amangan kunak no ada natangkenan katakawan damanon. Sapay matutudo ita. Sigurado arumwar damanon. Ay una, iranam ita ta saan unay anapig sa titudaw. Wan nga rod tatang. Sige, agrugwat ako. Wait, agan anan ka anak ko Agawid kang batla agaws. Ang mga may pigsa na titudo na itong madamdam Wang tatang, di kay madanagan, ta iti kasabaan laang mati papanak. Sa maysa, awan magkit di ti mabalasiw akarayan. Yala, agrubot ka nga runay. Agan anat ka Sapay madit ti tiyempo ita. Marina! Marina, anak ko! Sa dino ti ayan mo! Awan ni Marina, bakit? Rimwar manain. Ay nawaw, sa dino tinapanan na lakay. Ije kasabaan manan Apay ka numanan, iji kasabaan? Mapadabisitaan na itimula na Amangan ka na unurumwar na itagtatakaw ita amatutunaw. Ayun aya, amangan paikit din o danatangkenan ijay. Awan pa'y naramanan tayo abunga timula na asaba. Kasanumat piman ka tinakaw na ti first gather kuma. Iso akas taunay ti ungot ti anak ta. Bareng adamot tayo ti mayawid na abunga ita. Bakit? Mayat manen ti timing ko. Maluluumon ti saba ni Marina. May sa, dua, talo. Ay nawaw! Blessings manen! Hoy, asino ka? Ti bunga matimulak asaba ti tangad-tangadam dita. Ay nawaw, busis ni Marina da chay. Ay, kanya tar aramidon na dito kasabsaban kat matutudo. Unak tupay ka. Agraira manan dagiti agtatakaw. Matutudo lang arudan. Anya pa yung taramido kita. Saan ang mabalin ang makita nak? Asino ka nga agtatakaw? Apay adinak sangwan, ha? Awanan, umasidagan ni Marina kanya. Tumaraya ko. Naa, tatumaray kitin. Di ko nam siguro kat di kakabaalan akamatan. Di ko nam siguro kat maitarayan na Di mo ilamang tirubang kanyak na Wano, kayat mo, tatiritira tatangad mo. Ay, madi Pang-asim, di mo tiritiran titingad ko. Sharon? Anya ti aramidom niti kasabaan? Planom ti agtakaw anya. Awan ti dakas sa panggap ko, Marina. Awan ti dakas apanggap mo? Kat no nakita atangad-tangadam ti bunga ti mulak asaba. Kanay,
At dapat ibunang kansakaw. Ay, kwa. Agpudno ka kanya. Si kakadimo laang tinangtakaw iti bunga ti sabak idi napalabas abulan. Ay, awan tamok dita. Agpudno ka wenno kayat mo ti matiriter. Ay, madi pangasim ta di mo aramidan dayta. Di nakaditiritiran Lukas tangarod, ibagam ti pudno kanya. Uwan mari. Kwa, siyak. Tinagtakaw. Nakurso na daak. Ta dadakkel ti bunga ti mula masaba. Pangasim ta dinakdangran kayat ko pa'y tagbiag mari. At tudumanan ngem awan pa'y anagawid ni Marina lakay. Wanyarang bakay. Sigurado ka kaday nga iti kasabsabaan tinapanan na. Uy, isumat ti pakada na kanyak itay. Ay nawaw, surutong man kinde, tamadandan-agan akong lakay. Manunga oras na ni Jerwar. Uy, bakay. Urayak lang ako mapsot dito daw. Ay na, makapadaan naglakay. Amangan ko naknodamot tanda ka sa napasamak kwa na dita. Hindi kang panunaw iti negatibo. Bakay. Awan da ka sa napasama kita anak ta. Mabalin ka ding ituloy ko ti paparamid mo. Nawanin ti todo, Marina. Sana mabaleng. Nasken amalpas mo day tay tamot laeng. No di mo kayat ti maipabarangay. Malamlamin akong. Malamlamin ka kunam. Nung kita matiar aramidem. Maaramid mo pa'y laang matiag takaw. At amom matutudo. Sorry. Sana na maulit. Nasken amalpas mo tiin paaramid ko. Tapno quit stand. No saan amalpas day ta, ireklamo kay di barangay hall. Ay nawaw. Ay, natarami doon na itasyaran. Ito kasabaan. Marina anak ka. Isuti agtatakaw tatang. Nakita mismo ti dua amatak at tangad-tangaden na ti bunga ti saba amulak. Ang tutudo kat pagtrabaho. Nasken amalpas na ti papaaramid ko, ta isu ti bayad dagiti tinaktakaw na. Uray agtutudo, agtrabaho lagta. Kabaalan ng tupay ti umay agtakaw, uray matutudo. Da kayo tatang, anya ti aramidin nyo dito kasabaan. Imayak ta maganagan launay, dinanang mukin ka. Ay, ninanang at talaga. Umuna kayong nagawid tatang. Ibagayo kan nanang nga okay aklaan. Tapno saan ang madanagang iti kastaunay. Sa dilo tinagapuan niya, tatatunay. Iti kasabaan ni Marina, kikaw. Apay ka day. Amangan ko na kung nakita yun, bakit ka? Ay, why? Adamot lang ni Sharon, hindi kasabsabaan. Ay, nawaw. Anater aramidan na hindi kasabsabaan, tata. Pagdaldalusan ni Marina, nadanon na nga may nagtaktakaw, hindi kasabaan. Ha? Ano kasta? Iti gayam kasabaan ni Marina, tinagkapon ti sa bangin nyawid na hindi napalabas sa bulan. Ita, plano namanan nga ulitan ti panagtakaw na. Uy, malas na lang tanayra na nagpasyar ni Marina iti kasabaan na. Ay, una yun na dya tao. Ay, agyaman ako na tata. At least, amok ti ayan ti asawak. Magbaga akto na gawin. Marurudak launay iti dayta Marina. Si kapay lang tadaganas na amarurod dita. Ay, nawaw ka. Kasano kat pagtrabaho na, nga orag tutudo? Anya ti kayat mo? Tagtrabaho ka, ano ti may pabarangay? Agtrabaho akmet. Basta san laki di agtutudo. Nabasbasa akon. Awan sa balya pa basulam, no di ti bagimot lang. Sino nga minti na ibaga amapan kay ti kasabaan ti sa balya tao? Agsakitak lang. Makita dayta babae ti birbirukin na. Di ka man nakarit dita si Kasyarong. Dayta ti ganabom Deserve mo dayta. At idugla unay nga mintay imam. Apay nga minamapan kay Jay, kat awan mo't imula mi Jay. No agistorya ni Marina, nakababain kay tintero a barangay tayo. Padasin na ti agistorya Pag nakmam dayta Sharon, huston ti takaw, tanay nakababain bakit? Babae ka pa'y nga agmula kamot nga min atap no da apitem. Sana kasta amula ti sabali at tao ti mapan mo apitan. Ay, nawaw! Di mo apitan ti saan mo mat nga imula. No kayat mo nga ada apitem, agmula kamat. Saan kat aday tamang namnam ay laeng ti araramidem. Well, papagayam,
Ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay. Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hello, ay da anak ko. Nakaawag kayo mat, nanang. Ada ka di kwartang dita. Naibus ka ditin pauit ko iti napalabas a bulan, nanang. Ay, naibuson na anak. An-ano nyo ti kwarta aya? Ada ko magatangag. Saan pa'y ngamin ko ni tatang mo ti kalding taraken na. Kaano a kasapulan nyo ti kwarta, nanang? Inton bigat kuma no day pauit mo. Pasensya kayo, nanang, ngam awan pa'y maipauit ko ita. Na ospital ngamin ti apo ko yo. Karuruar mila ang iti kalman. Ala, no awan okay laang. Iremedyo mi pa'y laang nga rod kinitatang mo. Anya nga itimbaga ni Aida, Lilia Bakay. Day nga rod ti parikot ko lakay. Ay nawaw, anyat imbaga na ako na. Awan ka no ti kwartana, tana ospital ti apo ko ta. Ay nawaw, kasano nga iday ta? Di awanan igatang tay ti masapsapol ta. Awanan Awan mo ti bayer mo, tailakom kumatikal ding mo. Awan pa'y nga raw. Anusan ta pa'y latag siday ti puro natin Ay, yaklakit ni maanusan bakit? Di pa'y kaslakal ding tanno kasta. Anya nga ron ti maramidan ta, kat awan nga ron ti kwarta. Ay nawaw ka. Ala, siya kung ti makaamaw bakit? Agpanunutak iti pamuspusan. Bakit? Di ka makipaskain? Asino tagpapaskan aya? Da George akalugaran tayaw. Kasanumot anam mo Lima basak iti paraangan daytay. Kat nakitak nga ano ti tao. Iso nga sinalunson ka no apay. Ti kunada kat agpartida ka no iti babaw. Imbitado ta nga ta. Imbitado taman kan saan, mapantalat ta. Ngam amangan mo't nun niya ti panunutan dayjay. No dito'y probinsya, sana masapol nga iayab da. Di mo kaya ti makaraman iti karni aya. Mano alawas mo't tayo na puro natang ti sinsidain ta. Di ka na Nala, urayon nak nga raw tagpulusak. Ay sana, mapandakit din. Tanay, alas 12. Sigurado nga agiwaras dan iti makan. Narigat ti maladawan niya. Amangan ko no may busanta. Ay, nabsog manen da tao. Mayat ti maturog no kastoy laeng. Okay ka kadilaang binitaw. Binitaw, Ha? Apay ka di makat? itay-pay adi ka matagtagari dita. Sao ka sao, ngam di ka sumumbat. Apay ka day, Anda na unay, pampanunuta. anya maninday ta. Nakitam, jay mamad to itay. Kaumat, apay di mamad tao. Nakita nga danyawat ni George a kwarta ken kuana itay. Ada pa'y karne anayon na. Anya nga tano adalan tamat tikas jay at trabaho. No kasta, kayat mau tagbalin ang mamad tao. Un bakit? Dakkel ti makwarta tano kwa. Blue bills kinakita nganyawat ni George ijilakay itay. O di mayat lakay. Mayat gayam ti trabaho akasta. Isungan ako nakapadasin ta. Duwatan tapno doble ti income ta. Ay, kayat ko day talagay. Magatang tamin kayat ta.
ta, kan saanin ang masapul at dumawat tayo ti anak ta. Anya nga iti impapadtaw, wani impapalad, wani impabuyon da di abanay ang lakay. Impapugto na, no, asino ti lalaki ni bakit na. Anya, anya nga itimbagam kun kwa na. Narigatan at ngaron, ijay, bakit? Jak amaw nun niya ti sungbat kaw. Isong imbagaklatan a lalaki, natayag, kan dark brown ti kulay na. Ay, namatimot kun ka. Why? Naimbaglaangin ta nalagip ko jay lalaki anakitak akasarsarita ni Ninita. Ijay paradaan, hindi napalabas nga aldaw. Okay, manungay timbayad nakin ka. 2,000 ti siningir ko bakit? Narigat, timpapadto na si ka. Ay, sagsasangaribo tagarod Ay, No, adatang papadtukan ka. Ibingayan nak. Mamadtumad gayam talaga kay Benito kan bakit Liliana na. Anyat ko ng primo. Di agas sawa alakay kan bakit di talaod. Mamadto kas kada mamuyon gayam lagi dyan. Ay nawaw, asino mo tinakadamagam? Ni pare baning. Iso tinapanan na itayag sapa. Nay, jak amo ti maipapan iti day ta abanag Mayat kit di no at na mamadto dito yung lugar tayo. Saan na masapo na dumayo tayo. Mamadto na pa'y ado ang agasawa. Sardengan nakman si ka primaw. Amangan no iskamar laang dagitang agasawa. Nakita yung kaditi kawitan ko na nang. Jak abo di mo inpagod aya. Saan nga ron? Diyak mo't makitan. Amangan ko na no tinakaw damutan. Asino kumamit ti mang takaw? Lagi ti lumablabas Amangan no kinursunodaan lagi ti palutero. Amangan no adalang dita. Itay pa'y asap sa kulay at ngamawan mo. Mapanak to man itay ang natatabi nito kan nanalilya. Di mo ibaga nga agpapadto kam kadagijay nga agasawa. Kapilitan ananang. Sana mabali na mapukaw na di akawitan. Nangina da dyan anang. Hay na, primo aya. Agtalag ka nga main adagos kat saan tayo nga amo no pudno amamad to dagit ang agasawa. Ay nawaw. Anya ngayon na. Asino tinang takaw iti manukaw. Amok ti rupa na. Ngamjak amo tinagan na. Mas kula daw kun natayag alalaki tinang takaw iti manok mo. Anya? Das ka na sa pulam adagos ti manok mo. Tamangan nila ko dan. Isuro yung marod kanyak no sa dino ti pang sapulak iti manukaw na. Ti manok mo. Kat inlemmeng da iti may sa kulungan. Kawayan a kulungan ti makikita. Kalugaran tayo mutlaang tagtatakaw primaw. Agyaman ako unay na. Biro kag ti manok ko itamat laang. Oh, at ti bayad ko. Ay. Agyaman ako manan. Agyaman ak magprimaw. Umay kan tumanan no kasapulam ti tulong mi Mas kulado kan natayag ka no tinang takaw iti manok ko na. Ay nawaw, sardengan nakman si ka primo. Isuti ko na ni nanalilya itay. Naskan abiro kag ti kawayan akulungan adak da kamaten na. Iwaras mo pa'y man tamatam anak ko. Kulungan akawayan mo't alaw-lawatem dita. Anyat kaya tiyo asawan na nang. Anyat na dyan. Diyay kawitan kong samad na dyan. Isu talaga, kauawid na laang itay. Di mo nakita ya. Saan na nang? Kunak tumagking ka, adalaang dita. Anya ti makunam. Husto ka diti imbaga dagiti amamad tukang ka. No kasta pinagkwartaan daklagay ang nagidyan agasawa. Imposible nga min Di kan tumagpampanunod. No talaga amamad to da, wano mamuyon da, apay nga italaan ngay. Nakaawag ka mat ay danak kong. Kumusta kayo, hindi tananang? Nasaya at lagtamat. Mangipaw itak iti gatang yu iti abastuyo inton bigat. Ipawit ko iti biyahe nanang. Uray sa ano, danak ko. Anya nga iti gastusin nyo kinitatang no sa anak amang ipawit. Adda kwarta ami kinitatang mo. Nangalaan nyo mat nanang? Ay, ka nagtrabaho kami Ne, kitaan nyo nanang. Di kay agbannog unay. Wan, di ka madanagan. Tasan mo't anadagsun ti trabaho, may.
Apay tatabi nito. Anya ting bagbagayo ti asawak. Anyat kaya't maasawan, Ninita. Ti kunayo kanu kat adda lalakik. Natayag, ken dark brown ti kulay na. Tapni baga kada kayo awan ti lalakik. Ha? Amuyo ka di agapo itinaramid yo, kat inaldaw nga papaanak ti asawak. Ay, kasto nga men, Di kayang palawagan. Ijay barangay hall tayo ngagkikita. Saan anasaya at ti epekto tinaramid yo kanyak? Agasam tanatayag ken dark brown ni bagbagayo. Naimbag kumamot ano pud no? Ngum saan mat? Inuulbod ti bagbagayo. Ay, nawaw. Pangasim, Ninita. Di na kam ipabarangay. Masyan kakadikanyak alakay. Day tangarod. Lakay kan bakit kayon? Ngumlukko nyo pa'y lang ti padayo at tao. Da kayo ti makagapuno apay nga ipilit nila kay ko nga dalalakik. Jak ipalubos ada kayo pa'y lang ti mangdadaol iti pamilyami. Sino nga'y di lalaki ang nakitak akasarsarita may jay paradaan ni day? Saan mo akabit day jay? Diri mortipod no? Saan apod na mamadto kayo? Luklukon nyo lang ti padayo at tao. Ni Manong tinakita yo akasarsarita. Ay nawaw! Kasta unay ti unget ni Ninita. Bakit? Ay nawaw, apay ka naw. Siyak ti makagapaw no apay nga agsuspit sa nilakay na nga dalalaki na. Saan apod no aya? Nagkamaliak nga raw. Sino ngay di lalaki ako na makasarsarita ni Ninita ije paradaan? Kabsat na kanaw. Ay nawaw, day taki din. Sigurado nga nagdiretso na jay iji barangay hall bakit? Awan nga ruden maipabarangay tagaya madina oras. Sa dino ti papanam ni tanakaw. Ije barangay hall nana, Apay ijay. idi mandak dagiti nang dadaal iti biyagming agasawa nana. Anyat kayat mo asawan. Kastoy nga min nana, napan nila kay ko iti ayanda tatabi nito ken nana Lilia. Nagpapadtuda no asino kano ti kabit ko. Daytoy mo't tatabi nito, imbaga na anatayag kano a color dark brown ti lalaki. Karkaro ki din ang nagsuspetsa ti silosong asawak nana. Ay nawaw. Linuloko mati aramida dagitang agasawa. Day tangaron nana, kanayon nakit din nga apaan nila kay ko. Hay, oray ni Primo. Napanmula ang nagpapadto ta impagarup na amapukpukaw ti manok na. Idi sumangpat dito'y balay kat kunada kano nga inlemang dagiti agtatakaw ti manok na iti kawayan akulungan. Anya? Makakatawa ak nga rod tanagawid mula ang ti mapukpukaw a manok na. Pamanaknek asaan apod no ang mamadto dagitang agasawa. Pagkukwartaan dalaang ti pada da atao, iso amayat no maipabarangay mo ida, tapno agnakam da. Anya timbaga ni Ninita nanan? Ipabarangay na kano da Benito ken Lilia. Ay nawaw, iti anya kano agapo nanan? When ata idinapan nagpapadto nila kay na kaimbagada kano nga adda ti lalaki na. Daytoy mo baneng na matimot adagos. Karkaro ang nagsuspitsa. Isukit di ti kanayon a pagapaan dang agasawa. Ta ipilit ni baneng nga adda ti lalaki ni bakit na uray awam moy. Ay una yan. Makadadaal da pa yan iti pamilya. Ita mamati kang kanyak primaw. Una lang, napanagnagak matang. Kunak tumaking ka. Iskamar da kita nga agasawa. Saan apod no ti bagbagada ang mamadtuda. Hello, Aida. Asino daytoy? Siyak daytoy. Ni Nanam Juna. Da kayo matgayam, nana. Nakaawag kayo mat. Amom ka de, tinapasamak ka da nanang kintatang mau. Apay ka di, nana. Anya tinapasamak ka da giti dadakkel ko. Naipabarangay da. Anya? Apay ka no, nana. Iti anya aga po ang naipabarangay da? Wan ata agin papadtuda nga agasawa. Makadadaal da pa yan iti pamilya. Napan nagpapadto ni baning kadakwada. Idi kuan imbagada anatayag kan color dark brown ti lalaki ni bakit na. Isuki di ti kanayo na pagapaan da ni Nita kan baning agasawa. Anya? Agawid ka pailaan nakaw. Bisitaam dagiti dadakkel mau. Tanay agulbuddan para laang iti kwarta. Uray ti anak ko, biniktima da mo laang. Ay da,
Siyak nga rod, nanang. Ay nawaw, di mo mutimpakpaka mo nga gawid kagayam anak. Adda tinapatag apag sa saritaan tayo kada tatang, nanang. May papanitian niya anak. Sa dinot ayan ni tatang. Adda na panan na. Urayan tayo ni tatang, tapno mamaminsan nga ibagak ti kayat kung nga ibaga kada kayo adwa. Anya tiyar aramidan niya ay dadito balay bakit? Di na mga rod imbag ang agawid. Adda ka no ibaga na kadata. Ang mga nadaindanon dakin kuana, anay pa barangay ta. Nasaya at mata nagawit kayo ang tatang. Anya ka dito baga, may da. Nagawid ka mo't gayam. Anya di nagamag ko na ipabarangay kayo adwa? Asino tinakadamagam anak? Basta adda, agin papadto kayo kanumat. Saan anasaya at tikas di nga inaramid yo? Makadadaal kayo pa yan iti pamilya. Okay, matanda ba na yung kaninita? Nagpalawagak ana saya at itinagsasarita kami iti barangay hall. Ay, uray pay. Saan la ang adaninita kin baning tilino kuyo? Adupay, nakababain kayo nanang, tatang. Isugayam adiyo kayat nga ipawitan kayo, at damat gayaman kalukwan nga aramidin nyo dito. Ko anak ko, saanan ang maulit? Last miday jayag. Rumbang laan, jak kayat nga damanan idanon da kanyak. Diyo ibabain ti pamilya tayo kunakmanan. Maminsan pa'y nga agaramid kayo iti kalukwan. Maminsan pa'y nga ibabain nyo ti pamilya tayo. Lipatan kayo na talaga. Day tati di mo aramidon anak ko. Promise, agbalbaliw kamin kinitatang mo. Wine, saan min nga ulitan ti inaramid may anak ko? Saan na talaga? Ay, wow! Di ka agaramid iti linuloko. Tauray ka sa nupay ti panangilimad mo, maamuan dan tumatlaang no anya ti kinapudno. Kunada nga rudan, awan ti palimad adinto maibutaktak. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Anyat ar-aramidem Mari Debora, invidium samat ti kapita. Un mare, i-reels ko man. Isupay no dati maurnong. Naimbag ka pa'y Mare, agsuswildo ka iti Facebook. Gadget lang ti kasapulan mare. Surwan nakman mat Mare, no kasano dayta. Kaya't kumati agsweldo iti Facebook, Mare. Anya nga minan ti Facebook name mo mare. Friends tamat iti Facebook. I-search mo mare. Taitag ka iti post ko tapno makita dagiti followers ko. Tapno i-follow da kamot Alaman nga rod, dayta ti Facebook ko. 996 lang ti followers mo mare. Wen nga rod, Mare. Basit pa'y iso atulungan na ko, Mare. Kaya't kumati agsweldo iti Facebook. Agkape ka rin kilakay. Agyaman ako na bakit? Wan gayam, nasalaw ko ni Mari Marta dita dala ni tay. Anyat inararamid yun diti balay. Apaya narabyan na dyan. Nagaramid kami iti content lakay. Ay nawaw, content? Wan, surwak nga ag-reels. Takayat nakanumot tagsweldo iti Facebook. Ay una, mayap dahi bakit? Matulungam ti kumarem. Sigurado, ano makita dagiti followers mo ti vlog yo kat i-follow damot ti kumarem. Kasta nga rod lakay. Panawan ka pa tagluto akiti pangrabyanta. Si kamot ti makamungag kape. Ituloy tan tulaan ti panagsarita ta inton madamdama. Adda ako, nanang. Ay nawaw, apay nga itakala ang anagawid si ka Marta. Ti kunam kanyak mapamula ang alaan ti tangdan mo iti kumarem. Nagpasuro ak ngamin iti kumarek, nanang. Ay nawaw, anya tinsuro na kan ka. No kasano ti agbalin a content creator.
Amumot ni Mari Dibora nanang. Ado ti followers na dayjay. Kan agsusweldo pa yan iti Facebook. No kasta, arapaap mo gayam tagbalin a content creator. Wo, nanang. Uray asino mat ah. Kaya't kumat ti sumikat, nanang. Addaken ka day ta anak ko. Tulungan nakman kit di. Ibagayo ka dagiti kumariyo ta i-follow dak iti Facebook. Anya kumangay ta amumi no may papan iti kakasta banag. Buludak ti cellphone mo ta i-share ko ti post ko, nanang. Tapno ado ti makakita. Isupay mo't ti mainayon iti followers ko. Napanan ni nanang, tatang. Nakaturog pala ay. Nabandog ka no ang nagdalaos di tarubayan. Da kayon tungaro ti mangibagakin kwa na ari mo arap. Sa dino ay at ipapanam. Iti ayan damari di Bora, tatang. Apay, kunak manunal pasan ti panagdalos mau. Nalpasan, tatang. Mapanak ijay ta agaramid kami iti content me. Anya, Iti saan nga agbayag, agbalin tumot asikat a content creator ti anak yu, tatang. mala, mapan ka no mapan ka. Sigurado la, nga iti ayan ti kumarem ti papanam. Addaak manan, Mari Dibora. Umay ka lang amare. Saan ka abi si Mare? Saanan mare? Kaltalpas ko lang nga nagluto kan nagdalos. Madamat inanak. Apay ka di? Tulungan nakman, Mare. Tapno manayunan ti followers kan views ko. No adda ti i-post mo a content mo. Itagmulatan kanyak. Tapno makita mo dagiti followers ko mare. Tapno i-follow da kamot ang. Okay laang ken ka, Mare? Okay laang nga itagka ka dagiti post ko? Un mare, okay laang. Tulong kumutan kan ka ah. Ay na, Mare, agyaman aklaunay ken ka Sigurado ang manayunan ti followers ko no kastalaan. Adda ka di pa iti aramidam, nanang. Pakanaglang dagiti baboy tayaw. Apay ka day? Siya kun, nanang. Sikate anya. Siya kun timang pakan ka dagiti baboy tayo. Ay nawaw, itabampay. Awan ti papanam ay ah. Saan ka abisay? Sa anak abisi, iso asya kun timang pakan. Angam i-video nak nanang. Anya? Masapul nga i-video nak tapno adamat ti maipost ko. Amuyo ka di ananayunan ti followers ko, nanang. Ala, no kasta ti kunam. Isu ate ramidag. Angam mabait lang, nanang. I-charge ko labi iti cellphone ko. Na, ang mga numabayagan pa'y dayta ka mabisinan dagiti baboy. Makauray dagita ababoy, nanang. Kaya't yu ti cake, tatang? Cake? Nagkapon ti cake. Asinaw ti nag-birthday. Awan ti nag-birthday, tatang. Imado nga min ti followers ko, iso akayat ko ti ag-celebrar. Aya, Uwan, tatang. Na-monetize matlaangan ti account ko. Kaya't asawan dayta, agsweldo aktumat iti Facebook, kas iti dayjay a Dibora. ay kat mayat anak kaw. Isupay mo't Uwan amangan ko nak no maartapak pay ni Mari Dibora. Agpadpada kami ngaminan no followers lang ti saritaan. Anya, Da kayo matgayam ti lumabas, Nana Flora. Siyak nga road. Adala mapangkugatangan di ta store. Naimbag abigat mo, Deborah. Kastamot ka da kayo, Nana. Ada ka din ni Marta di tabalayo, Nana. Wan, busy mat. Busy nga aramid iti content na. Kasta gayam, Nana. Apay ana sa ludsod mo na kang. Saan mo't ngaminan ngam umay dito'y balay? May kawakit din Ay, ibagaktoken ko ana nga may nakasarungkaran no saan abisi na kang. Okay, Nana. Agyaman aklaunay. Sinaludsod na ka ni kumarim itay agsapa, Marta. Asino, nanang? Asino kumapay ngay? Ni kumarim adibura Apay kanu, nanang? Anya ti imbaga day ta a Dibora? Di ka kanumo ngamin mapaniti ayan na. Di na makita abisi Mapanmumot ngamin sa rungkaran. Ano saan ka abisi, anak? Umapala ang siguro day ta kanyak, nanang. Iso nga agaramid manan iti issue na. Ay nawaw. Anya kumangay ti apalan na ken ka. Umapal ata at ado ti followers ko ngam iso. Kat iso na ti imo na nag-reels. Ayuna yun ti kasta ka panunutam, anak. Saan man anasaya at ti kasta ngay bagbagam?
Anya manon ti impa-deliver mo, Marta adak. Ay nawaw, di yung maangot ayan nanang. Ah, Makanti impa-deliver ko nanang. nangalaam mag ti kwartam. Siyempre, nagsweldo akmanan iti Facebook. Aya, Dakkel mati sweldo, iso nga ilibre kayo nanang. Kantap no saanan amasapol nga agluto kayo. ay, agyaman naklaunay no kastanak ka. Uwin gayam, tulungan nakman nga ag-video nanang. I-video tapay ti in-order ko, sakbay akanan tayo. Tapno maipost ko iti Facebook. Makadlawak man, Deborah bakit? Ay nawaw, anyamat day tamadlaw mo, Ricky, lakay. Saan matan nga umay ti kumarem di ti balay? Nabayag matan. Ay nawaw, apay karungay. Anta ka di ti diyo nagkinaawatan? Awan ammo ka nagapaan mi. Apay nga ro, dakil lahat aliniklikan na ka. Day tangarod mo ti jak ammo lakay. Nang rugi iti madu ti followers na, kan agsusildo iti Facebook, kastamot ten. Kaya't maasawan, di makkel ti ulo ti kumarem? Jak ammo alakay. Narigat tagsasao, ngam kaslakastan a. No agsabat kaming tupay di tadalan, kat kasla angin kami iti tunggal maysa. Day, tatirigat na. Angam sana balilatan bakit? Apay akas di ti ipopos mo iti Facebook bakit? Saan mo't a negatibo ti impos ko lakay? May papanlaang mo't iti kunada a friendship. Kasla ka na heartbroken. Nasakit nga rod mo't tinakam ko iti mapaspasamak. Nang rugi, di nagbalin a content creator day ta Marta. Kaslasan mo't ten a kumari ti pangibilbilangan na kanya. Limastog pa yun. Ay, di nakasiguron kasapulan iti biyag na bakit? Kunam idi atultulungam tapno umano ti followers na. Dahil ta siguron tayo kunada seasonal friendship. Awan mo't amok abasol ko kankwana. Ore awan basol mo no iso ti madayo. Anya nga ro ti maaramidan tayo. Choice na mo't dahi ta. Kahit sapay la kuma, tadinan to pagbabawyan. Apay kanumot akas ti ipupos day ta Deborah. Anya man ti pagpupudutan ti ulam si Kamarta. Talaga nga agburak ti darak iti day ta Deborah tatang. Basa am ti impos na iti Facebook. Yan, itaak man ti pakarurodam. Day ta na basa am no anyamat ti makunam di ta tatang. Ay nawaw, day talaga ayam. Awan mo ti mada iti post na. May papanlang mo iti panakigayam anak ka. Wan angam kaslasyak nga mitipat patamaan na. Wano, nasakit tinakam na tad ado ti followers ko ngam iso. Apay kumangay ngagsakit tinakam na. Wan ata ado ti supporters ko ngam iso, kat iso pa'y ti imon una anag reels. Di ka man agsaw akas tanak ka. Nalipatam samat. Ano sa nagapugan Deborah kat awan ka itayan mo ita. Imadulang ti followers mo. Di makalmutan ti ulam. Ay nawaw. Apay mat akas di mapan mo ipupos, ka Deborah. Ne, nakaumay ka mo't Mari Marta. Long time no see. Sa bali mat ti bagbagam. Apay akas di ipupos mo iti Facebook ko na. Awan mo ti madi iti impost ko, Mare. Amok nasakit tinakam mo kan umapal ka kanyak, tado ti followers ko ngam iti sika, kan dakkel ti masuswildok iti Facebook. Saan apuno day tamare? Awan mo't makagapot ap napalan ka. Ay na mare, amok dagitan, agin-agin kalaang manendita. Tapno ibagakken ka, saan ka nga papalan? Imadulang ti followers mo, kan agsusildo ka lang iti Facebook, kastamot tentog ugalyam, di makalmot ti ulom, ay nawaw. Anyat ko nam, ulitin man. Imadula ang ti followers mo, di makalmot ti ulom ko na. No awanan ti ibagam, mabalin mo ti pumanaw. No agsasao ka dita, kunamlan asino ka. Anya di imbaga ti karoba kanyak bakit? Ay nawaw, anya tindanon dakin kalakay. Nagbinbinog kayo kani kumarin Marta dita paraangan tayo itay awanak. Dadya ka di? Wan, puno na ita. Anya? Kasano, kat kumkomporme to may naibagbaga. Kunak no kailiw nak, iso ngay may, ngam apamot gayam ti birbirukan na. Diya ko nakapagtapal, iso pinagsasawak mo tin O na yan bakit? Inton sumaruno, di mon patulan. Sayang ti oras mo iti kakasta a klase ti tao.
Deserve na laang lakay. Imadula ang ti followers na. Kastamot tentog ugalyan na. Dimakkel ti ulo day ta babae. No amugla nga kasta. Jack kuman tinulungan idi. Nanang, kasano da ito yun? Ay nawaw. Apay ka day. Jack matan malukatan ti Facebook ko. Kasano di mo malukatan? Permanently disabled ko na namat nanang. Ay nawaw. Kasano nga ruden ngay day ta? Awanan sweldo no more nanang. Sayang dagiti followers ko. Mabagtitak lakit din o kastoylaan. Ay pangaasim anak. Agpanunot ka na sayaat. Sayang dayjay nanang. Inrigrigatak tapno umado ti followers nga maidilit laang akasta. Kumusta ngayon ti Facebook account mo? Disabled ako na ni nanang mo, anak. Awan nga rudan tatang. Talagaan na dilitan. Di saan kan nga agsweldaw? Saanan Ay nawaw. Makapabagtit nga rod tatang. Sayang ti followers ko. Karmam siguro rayta. Dumakdakkel nga minti ulom ka. Jak amon tatang. Jak amon ti aramida. No agrugiak, sigurado ang mabayagan sakbay nga umado ti followers ko. Sapay kaguran ako ni Mari Dibura. Sigurado adi na kung tulungan day chay. Anyapay nga ron ngay. Agsubli ka iti sigod na trabaho ma. Aglako ka man na iti bugo aong ken makipurdiya ka tapno adda pagbiyaga. Isumot lagayam adi mo ma-search ti Facebook ni Kumarem. Bakit? Ay nawaw. Apay ka no lakay. Indilit ka numat ni Facebook. Anya? Ti ko na iti kalugaran tayo. Kat amangan no na disable. Tra kung kumpurmi ka numat ngamin ang tinaipopost. Pananguyaw ka no pa iti daduma. Ang mga no adu tinangi-report lakay. Saan tayo nga mo tipod no ama kagapo. Bakit? Bugoan! Bugong yun di tagagayam! Ha? Nalakalaan! Ay nawaw. Ni Mari Marta mo diyag pukpuk ka. Huwag nga ron. Aglaklako mat gayam man ang iti bugoang. Awan sigurong ti masweldo na. Isu ang nagsubli iti sigod at trabaho na. Panawan ka biit Tagumatangak man iti lako na abugoong. May salaan ti katangang bakit? Adupay mo ti bugoong ta. Manungay tabugoong alako, Mare. Kas iti sigod, sa gasot laang mare. Ikanak man iti may sa abote. Agyaman naklaunay amare, naksayan matlaangan tilako. Awan anyaman na, Mare. Nagsubli ka mat iti sigod at trabaho. Kapilitan amare, awan mat nga may ti sweldoak iti Facebook. Naidilit ni Meta ti Facebook ko mare. Hay, dayta tirigat na, Mare. Isu siguro ang napasamak dayta, tapno saan akarkaro a dumakkel ti ulom. Sikan tumot ngamin, Mare. Imadula ang ti followers mo, dimakkel mo ti ulom. Anya ngay ita, ag back to zero ka manen, ngaglako iti buggoong. Ay, nawaw! Saan agaputa nagbaligi ka kat agbalin kan analastog. Agtalinaad ka kumalataan na pakumbaba. Kan adalata ko marespetom iti padam a tao. Iti kasta kat manayunan tupa iti bendisyon a maawat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Naragsak na ingkay panagdangdangag, kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anyat ko na, mualdo lakay. Agdalus tayo manan. Iso ba tinangag ka wa pagsasaritaan ng iti kalugaran tayo bakit? Napilsa ngamin ti tudo na. Kung kumporme tinaiwarwara iti kalsada, agrama ni di barangay haul. Saan lang a bulbulaw?
Ano pa'y nayon na basura? Kaano nga'y amang rugay? Ano husto tilang ikaw? Inton bigatan, tapno madalusan ka na ti kalsada. At sino nga'y timapan ka data? Sigurado per family manunday ta. Siya akon abakat. Agbati kalangan. Agdalus ka di ti balay ni Amay. Nakababain mat kan kuana. Sipod dinadal ti bagyo ti kalapaw ta. Dito'y balay nan tinagnaadan ta. Libre pa'y amin. Naimbag ko tasimmardengan ti tudaw. Saanen amanayunan ti utang ta. Wen nga ron. Imutang ta tapno matarimaan talang ti kalapaw ta. Nakababainan ka ni Amay. Anya nga oras ti general cleaning ita, Amay, nakaong. Makidalos kayo payla ang aya, Tata Waldo? Kapilitan sigurado per family manunday ta. Sa maysa, sigurado nga agpa-attendance damanay. Iti kasta akasasaad yo? Uray saanan, Tata? Ang mga numa-aksidente kayo kit di jay. Masapul at tumulong kami tapno awan may bagbagada. Saanan, Tata? Nakapsut kayon. Di kay madanagan. Siyak ti agpalawag kini kapitana. Maawatan namot siguro ti adda akasasaad yo. Kasanungay no saan? Amok ni kapitana, Tata. Nasingpet kan man nakaawat day jay a tao. Isunala ang ano adamanan ti sabali nga ag-feeling boss dita. Iti balay mo ti pagnanay danda Tata Waldo kan Nana Romelia. Husto ka di ami? Wan, madam. Apay ka di? Apay di mo inkuyog ti may sa kadakwada. Per family, tagdalos ita. Lakay kan bakit dan, madam. Di dan kabailan ti agdalos. Ay nawaw. Isupay mo't kumatibulong asagaden da Syakpi man tinang ibaga nga uray di dan umay, takaasi da matlaang. Kasano no maigalis da dita? Di da tayong tumatlaang ti mapabasol. Sa maysa, adda ti an-anayan da gijay. Saan mat amabalin aguyudan tayo ida nga agdalos? Rason dalaang maninday ta. Ay nawaw. Adu tinalaka trabaho dita. No talaga akayat dati tumulong. Uray day tagsagad kumamot no sutaramiden da. Kumusta ti panagdalos yo? Bakit? Saan pa'y nga rod analpas lakay? Ay nawaw. Agasam nga data. Kasano kat adu ti absent? Anya? Di da mo ti tumulong. Sa dala alisto no ayuda ti saritaan. May samot da Tata Waldo nga agasawa. Na? Agaraman di lakay kan bakit? Rumbang laan nga tumulong da. Tano adda ti ayuda, maikandamat. Ang mga nudidan ka ba lang tagdalos, bakit? Lakay kan bakit dan? Kasano no may galis da? Da kayong tumot lang tagparikot. Rason dakit di dayta, no ayuda ti saritaan. Maanusan da mo ti magmagna mapan agpilay di barangay hall? Unay kan bakit? Saan anasaya at ti kasta ngay bagbagam? Panunuto mo ti kasasaan ti padam at tao Kasaan tayo mo't nga agpapada anapigsa? Aging pakikan, Romelia bakit? Mabalintan ti agaawid lakay. Awan aging init mo tayo. Mabalinay na matarimaan tinayangin akalapaw ta. Ala, sikat ti makaamaw. Tapnosan mo't lang dumakil ti utang taan ay mag-anakam kan amay. Husto ka lakay. Narigat mo't no pagbalin ng balay ta, to'y balay na. Lahat nga ron bakit? Saan mo't lang nasaya at nga abusuan ta ti kinaimbag na kadata? Ay gayam lakay. Jak mo't makita ni Ame. Adda ka dinapanan na. Napangimata ang ditaistor. Naibos nga minan ti gatas ken mantika. No adala ko makwartata. Nang teda kong kenkwana. At dali magasot ko ditoy. Itadtaken kwa na sakbay apumanaw ta. Bayad ti tulong na kadata. Bakit? Kurang na ito'y hanggang at least adda maitadta. Nakaimpake kayo mo't, Nana Romelia? Agawid kamin Ame. Ay nawaw. Saan pa'y mat natarimaan tinadadaala kalapaw yun, Nana? Tarimaanan minto
Di bale, tawan mo titudo na. Sigurado kayo kadi? Amangan ko nak no awan ti pagturugan nyo ijay. Tarimaaden minto Manunga aldaw mi dito'y balay yun nakong. Nakababainan. Awan ti rumbang apagbainan nyo, nana. Siyak mo tinangibagang agnaad kayo dito'y balay? Sakbay apumanaw kami. Kaya't mi nga ituday to'y kun ka. Ni, kwarta mo't dayta, nana. Wen, bayad mi kun ka. Ay nawaw, saanan, nana? Idulin nyo kit di tapno isupay agastusin nyo. Dakkel mo ti gastos mo kada kami. Dakkelan ti utang mi kun ka. Saan kung awatan dayta a kwarta, nana? Idulin nyo kit di tapno ada igatang yu ti masapsapul yo. Mapanak pa ije munisipyo, Gino Lakay. Ay nawa, anya man ang karamida ba yung munisipyo, bakit? Mapan ko lang dagiti form. Tawan oras ni Kapitana. Siyak timbaon na. Form? Form para kadagiti apektado iti bagyo. No kasta, ada iwaras da kwarta. Sigurado day talakay. Amangan no dakkel pay kitdi. O di mayat, dakkel mo ta natulong da ita, nang runa ka dagiti nadadailan iti balay. Una, dagiti agkasapulan nga listumot at tumulong iti barangay ti Maykan. Anyat kayat maasaway. Basta kas jay. Agrubata kon, tapno makaawid ak matla adagos. Si kamat gayan ti lumabas, Madam Hilda. Anya ta naka-envelope nga inig gamam. Form na ito para kadagiti apektado iti bagyo. No kasta, ada ti maiwaras? Ada Mayat angarod no kasta, madam. Ninayunam ko mati inalam a form tapno ado ti makadawat iti tulong. Dahito lang matintad da. Day talaan, amangan no talaga a limited mat. Dahito ti Jack mo. Ikan kadagusan tapno makapag-fill up ka. Agawaam to rayik ti form. Siyak tumutlaang ti mangipasa. Kumusta kayong matan dito, Nana Romelia? Dasaya at latamot amin akong. Nangalaan nyo ititulda nga inaramat yu? Taytulda nga induldulin ni tatam. Kaasi kayo pa'y dito'y nana. Ininutan mi atarimaanan kini tatayo. Tinapatag, kat adda paglinungan me. Wan gayam, adda ka diintad da a form kada kayo, nana? Form para iti anya. Para kadagiti apektado iti bagyo. Adamat ti warwaras ni Madam Hilda. Awan mo, Tim Imay. Ay nawaw, apay ngay. Mapan kayo iti ayanda Madam Hilda, nana. Mapan kayo dumawat iti form ijay. Ang mga nunalipatan dala ang tinangtad kada kayo. Ibaon kunto ni tatam awaldo no sumangpet na ka. Anya ti masapul yo, Tata Waldo? Ada ka no matiwarwaras yung form, madam. Jay form para kadagiti apektado iti bagyo. Wide. Awan pa'y nga minti na itid ka na kamay. Awanan ti form, Tata. Naibusan. Kasta ka day. Bagaan kay tulaingan na damanan. O sige, agyaman ak, madam. Kumusta ngay tata? Ada ka din naala yung nga form? Awan nga raw nakaw. Saan kayo anapan iti ayanda Madam Hilda? Uno saan ijay barangay hall? Naggapo ak itayan na Madam Hilda. Ngam naibus ka numay. Agdiretso kailangan ijay barangay hall. Kasarita yun ni Kapitana, tata. Wide. Ngam inton bigat manen atanay rumabiimot tayo. Mapan kayo inton bigat, tanuda kami. Adamat ti finilapan mi. Sayang dayjay no saan kayo ang makaawat kat may sa kayong mat nga apektado. Ay, wide. Mapanak to ami. Agyaman ak manen Agyaman ak iti panangisakit mo kada kami kananam. Naimbaga bigat siyo, madam. Si kamanan, Tata Waldo? Anyat masapul mo? Adda ka din ni Kapitana. Awan ni Kapitana. Adda meeting dayta. Anyat ibagam kan kwa na? Tay form kumano adda. Ay nawaw. Awan mo ti bagayo no di form akanayon, Tata. Wan adda ka numot tinaiwaras iti daduma. Da kami, awan pa'y naawat may. Awanan ti form, naibusan.
Sa maysa, apay nga listo kayo kat awang kayo mo't ang nagpakita, di pa nagdadalos? Ha? Sana mabalinti kasta. Saan kayo na alisto no ayo dati saritaan? Pasensya kayon, ngumawan ti form. Saan kayo mat lang nga deserving amay kan, tasadot kayo mat? Ay nawaw, apay akas na tilangam anagawid lakay. Nagsangit ka kaday. Okay, aklaeng bakit? Apay nga rod akas tati matam. Limabaga mat lakay. Saan tan anam naman day ta nga ayuda? Apay kaday. Saan nga umanay ta ayuda? Apang ibabainan ni Madam Hilda kanyak, iti sangwanan ti adu a tao. No kasta, imbabain na ka ni Madam Hilda iti barangay hall. Wain bakit? Anya nga iti kuna ni Kapitana. Awan ni Kapitana ijay, ngam adu ti tao. O na yun ti kasta lakay. Di ba linatan bakit? Oray awan iti da form kadata. Tinapatag na salon at talata. Anya ti umay mo ibaga amin akong. Imayak, taada ti kayat ko asaludsudan kan tatawaldo. Nakitak ngamin alimabas iti paraangan mi itay, ngam dinan samat na ngagtipukaw ko. Una, tama ditirik na na. Naggapoy di barangay hul itay. Kat napabainan ka no, iti insawsawang ni Hilda ken kuana. Anya ti imbaga day ta ahildakin ko nana? Alisto kami kanulaeng no da ayuda. Kandida kami mat kayat ngay kan iti form. Saan ang mabalinti kasta nana? Apay nga iimot da day ta a form? Kwarta na ayati maiwarwaras tapno agkasta-kasta. Una yun, di kas nga inaramid musika, Madam Hilda? Na apay akas na titono ti boses musika ami. Inbabain mo kanumat ni Tata Waldo di barangay hall di Kalman. Asino mo tinakadamagam iti dayta? Nagpulong dadya alakay ken ka? Saan aga puta saan anakidalos di lakay ken bakit kat iimot mo day ta a form kadakwada. Tijak pay kayat, no apay amasapul nga iruruman mo di lakay. Ibagbagak lang ti punno. Tay dinalpas si typhoon, awanda na kidalos. Ay nawaw, di mo maawatan ti kunada abakat ken lakay dan, madam? Di mo nakita tinapasamak iti kalapaw da? Adamat ti matam, imposible ano di mo makita ti adda akasasaad da? Di ka man kontrabida si kaami? Saan laang nga ita ti aldaw? Addan to ti aldaw mo, madam. Wan gayam, inton sumaruno, di ka agkasta-kasta. Saan mo mat akwarta ti iwaras ti gobyerno kat? Unay kang Hilda, ammom alakay ken bakit dagijay? Ngam kastapay lang mo, tinaramid mo. Pudno matimbagak. Alis to dalaang no dayuda. Imbabain mo kanupa ni Tata Waldo di barangay huli di Kalman. Nangalamot iti kastakin na layang mo. Kwarta maya ti may waras. Gapu talakay ken bakit da? Excuse dan? Sa dala alis to na dayuda kasta kadi? Naglalaingan ngay dagita alakay ken bakit? Tanangam ti panagsasaom. Laglagi pang. Saan nga agnanayon kat napigsa ka? Dumteng do ti aldaw ako mapsut ka. Kayat mo, akas tamot ti aramidon daken ka, ha? Huston! Agtalnakan! Di kalamasyan mo ti dilakay ken bakit? Kita ma, narigat ti makarma kunak manem. Kumusta nga Tata Waldo? Na-fill upan nyo kaditi forma inted ni Kapitana? Naimbaglaangan ta naranaan ta nga awan day di ahilda dito barangay hall. Dalpasa nami. Nangalaam nga iti daytoy a form. Ni Kapitana tinangted. At dapay matgayam ti form. Talaga laang nga imot day ta ahilda. Agraraman day ta tao. Anya nga iti imbagan ni Kapitana. Makaungad tata. Isukano ti makaammo ang makisarita ken Madam Hilda. Siyak nga di nakasarita. Itay peng urayan na kayo, ta interviewon da kayo kanu tata. Nunalpasan ti form, agdiretso kayo iti office ni Kapitana. Da kayo ti mangipasa tapno makapagsarita kayo matlaang. Urayan kay laangan ijerwar tata. Di kay agbuteng, di bali taawan pay mat ni Madam Hilda. Apay mo kasta Kapitana? Saan na nasaya at tikas jay nga naramid mo si Hilda? Kasano, no agreklamo day jay munisipyo? Wano saan kat agreklamo day jay radyo? Di pa'y barangay tayo manantistaring.
Iraman na kami paikit di ti kalukwam. Ini kaklangi di ti pagnakman, Kapitana. Awan ti karbengam mga rami di ti kasta. Sabay sa, lagay kan bakutan dagijay, nakapsudan. Common sense mo't Saanin ang maulit, Kapitana? Talaga sana na maulit. Uray di ka pa'y ag-report. Iyumay mo lang ang ti form nga dagan ka, tasyakon ti makam mo. Awanan. Siyak mutun ti maawanan iti trabaho no kastoy laeng. Layta, ti kanabam. Di ka ngamin makaawawat. Ammom alakay kan bakit natatawal daw kan na Romilya? Kasta pa laang, taramidam ka na kwada. Oh, anya nga ita. Lakay. Husto laang, ngainikat na ka ni Kapitana. Kastamot ngamin ti mindset mo. Sana may bagay kan ka ti kasta at trabaho, Hilda. Ay, nawaw! No adda ka iti serbisyo publiko, agbalin ka apatas kan man nakaawat. Di ka agar aramid iti bukod mo apatakaran. Nang runa no maipapanday to'y iti tulong ang naggapu iti gobyerno. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.